Rekere, wa e bapala ka dipuo. Go swan le gore ke bapala ka tšhelete mose. O bolele le nna ka di-multiple choice mošaa, o gate mantšu. Gabotse o ka be ke emelela ke go gata ka mpama, nate ke a tswafa. Dipuo se ka fa marikos dijo, o tswafa le go ja. Ke tswafa go tlogela dijo, e seng go dija, a retle. Never nne, moga ka o tla ja nako fela, ha e dijo. O thomme gabotse o bapala ka dipuo mošaa, wa e senya go bapala ka dijo. Rekere, gabotse le dipuo mo ga gago ga ana future. O kare o tlile go open mic, le diaparo ga o mo rekele, o same go mo dirang phela na. Mokaboga swa diaparo marikos, ke prepeke yaka, dipuo bolaya ke tlala, ha e lepone. Ke a go ka pia e phakate le salary nka re school fees a crash. Wena o proof ya gore mokabo gona go gola go feta kgopolo. Ai, dipuo, pari a ena mekgwa. Ke kaone ga ke na mekgwa, o ska pistori a se gana full body.